Asini roh hamadi hamudo dame nasian di bata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hamu saluhut nahuriana hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi para horasan masya kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tuminggon ima tuminggu palmarum. Atong samu mahami lau mamaritahon hatani di bata tutunga-tungata saluhutna marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumah YouTube channel. Tapara dema rohado pikirta lau manangihon hatani di bata nagabitur jamita. Tu minggu tanggal 10 April 2022 ima di minggu Palmarum. Hatani di bata di enet sian pesalmen bidu 110 ayat 10 sia sahak rodi ayat 20 sia. Pesalmen 110 ayat 10 sia sahak rodi ayat 20 sia song romah hatani jahuba hujahahon madihita saluhutna. Ukap hamu madiau akabahal ni hati goran. Asa hubongoti akai lau mamuji Jahoba. Odo bahal di Jahoba. Bongotan ni akaparti gordo isugut. Madok moleate maau diho. Ala naung dia lusi hoau. Jalama jadi hatuoku. Batu naung binolokon ni akapad de bagas. Ima jadi batu parsuhi. Sia Jahoba doi masa. Halonganga doi anggo di matatta. Ariodo na jinadihon di Jahoba. Marlupulup jala marlas ni roha mahita di si. Iale Jahoba, say manupak maho. Iale Jahoba, say homa mabahen majadi. Pinasupasu mana romar hiti-hiti guar ni Jahoba. Hupasu-pasu hami mahamu akan nasian bagas ni Jahoba. Jahoba do di bata, jala ibana manodangi hita. Tabato kamu ma aka pilihan pestai saha rodi aka taduk ni langgatan. Hodo di bataku, jadi hodo pujioku ali di bataku. Say hodo pati buloku. Madok moliate mahamu di Jahoba ay pardenggan bahasa do ibana. Ay ro di saliling-liling na do asini rohanai. Ido yanggo sahat ni pa hatani debata. Hurian itu hata ngulu na marpanidangion borhat sian ngulu naung maklalahon pabahenan. Ngulu naung maklalahon pangaramotion. Tarlumubi ngulu naung majalo asini roha nasian debata. Torop dorasya kita kamang do kenang huriana hina holongan maka tidakon saluhu pabahenan ni debata. Tutu halak natau madok mauliate ido halak na olo marpandidangion taringo tu habal gaon ni Jahoba. Hurian itu hata panidangion ido na pinatorang ni turputa tuminggu palmarumon. Ima taringo tu panidangion las ni roha. Madok mauliate bangso Israel dung. Ruar nasida sian habuangan Babel. Takas dirajumi di hati dakon bangso Israel. Marhiti turpukon. Songon dia huwaso habel gaon ni dibata. Pangurupion ni dibata. Naung paluahon bangso sian habuangan Babel. Tutu dang sian hadirion. Dang sian hagogoon di bangso Israel ubain na boy malua na sida bakar ruar sian habuangan Babel. Jala tutu dang ala ni gogo na sida boy na sida martahan margogo saliling di habuangan Babel. Ido na dirajumi, ido na dihatidakon ni bangso Israel marhiti turpukon pandidangion di bangso Israel taringo tu asini rohani debata nang jinalo na sida. Nangpe takas taboto ala ni pangalaosyon ni bangsoido ubay na diuhong. Ale nang pesa ditudalhon bangsoy debata. Alay say tongdo asi rohani debata. Say tonggo di hokop debata. Say tongdo ditugu debata bangsoy. Asa mula tu Jahoba. Ditangihod do. Mula do bangsoy manoba debata. Ubahen hok do padan di debata. Na mamasu-masu bangso Israel. Asa gabi bangso na tarpasu-pasu tu liat portibion. Hurian itu hata ahado nanaing idaota sian pandidangion ni bangso Israeli. Totu borhat siya tonga-tonga ni ngulut tasongan halak naong porsia. Sudedo rahita na mabigion hea marpandidangion. Ahado naong dia tidakon. Ahado naong tahatidakon. Totu na jumulo makatidakon balga dohot asini rohani di batana hong tajalo.
maka tidak kon pabahenan di bata di bagasan nguluta, maka tidak kon pangurupion panugu-nuguon tarlumubi padongannya di bata di pardalanan ni nguluta. Ido na tau na ikon si halasonota jala si hamolote honota diganup na sa gulmit ni nguluta kamang do akena dangala ni gugutta boy tabulus aka ragam hamaolon dangala ni gugutta boy tabulus aka hasusaan manang parukilon si taonon tonga-tonga ni nguluta. Ala ingot ma sada hal na pasti sudi nai holan ala asin ni rohani di bata holan ala holong ni di bata tu hita ubain di loas sita mamulus akaragam hamaolon parukilon parsurion ni nguluta na gok galubang tonga-tonga ni nguluan. Naing tusi mahita di arahon maka tidak kon pabahenan ni di bata marlupulup hita maka tidak kon saluhut huaso dohot pangaramution ni di bata di bagasan nguluta. Hurian itu hatta didok na king di ayat 10 sia ukap hamuma diau akabahal ni hatigoran asa hubongoti akai lau mamuji Jahoba odo bahal ni Jahoba bongotan ni aka partigor dui sugut. Nasahalak nasay marhaposan tu di bata, nasahalak nasay marpangusad dia tu di bata, nasahalak nasay mangasahon gugu di bata, mangasahon huaso ni di bata, bongotan nama bahal hatigoran. Bahal hatigoran ima dia kahalak na partigor dui. Totu sian hadirion dang tuk kita maduk dirita partigor. Alai na debatado mamitori hita. Debatado patauho kita marsite ngulu haporsiota. Ubain gabe iana kon di debata hita. Gabe haholongan di debata hita. Asa bongotatta bahal ni hatigoran naung pinaradi ni dibata dia kahalak na ulo manjako di bana. Asa siya niya kamang lo akenang. Ditugu tong hita asa madok mauliate hita tu Jahoba. Disudena asini rohanay. Damang roho dayna. Tutu nunga gudang akka tangyang ta. Naung dia lusi di bata nangpe. Adong dope akka pangiduat tak naso di leo di bata. Alayu nang lupa hita. Gumudang go di leo di bata na ruminggan di hita nang pemungkin dang songon nata pangidui. Asasina king didok di ayat 20 sada mad omoliate maau di ho ala naung di alusi ho au jala majadi hatwoko. Sakap ni di bata. Saya na ruminggan do di tonga-tonga di nguluta. Damang do day nang nahina holongan. Asian udut siani ahado ubain nagabe tu kita madok moliate tu ibana molo tarajubi do kamang do akena mungkin hea hita saha tu titik parnguluan na hacit na parir na dangul na pait rajuman hera dangarong bidalan rajuman dangarong be solusi tonga-tonga niya kahamarota alhay na pasti adong do debata natuk mangurupi hita ujuju pa hamaoron, ujuju pa parukilon si taonon ni tonga-tonga ni nguluta. Kamang do akenang mungkin boido pis halak mamereng nguluta. Alaingo ma. Saborak-borak niya hape pakilalata. Saborak-borak dia pe parniya pa ni nguluta si taonon ta hapor suhot ta di parnguluonon. Hingo ma. Tukdo debata paubahoni. Tuk do debata paubahoni siya tonga-tonga ni ngulu taon asal ma marhaposan tu ibana hita. Batu naung binolokon ni akka padibagas ima jadi batu parsuhi. Bangso Israel nasa manibil nadaw siya debata alay say mula do nasida tu ibata alay di payengok debata do nasida. Dung dipakilalo nasida dang ala ni gugu nasida alay ala ni gugu nasida di bata gabe malua bang soi sian parhatubanan di Babel bahkan maluas ruar sian habuangan Babel ima habal gaon ni Jahoba damang do dainang nahina holongan nunga songoni parniaha pani bangso Israel tuk do di bata ala mampu mengubah yang tidak mungkin menjadi mungkin asal kita percaya. Tuk do di bata paubahon naso
Mungkin di rohata di pikratas balik suar doi boido tupa binahen ni huwaso ni dibata. Ima ulupuluk no balka. Nanaing tahatid dakon bahwa Tuhan mampu mengubah apa yang tidak mungkin menurut pikiran kita. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Asa siya di makamang do akay nang ditugu hita, dia rahon hita, asa marhanguluan na dubigak kita. Asa siya ngurutay gabi ngulo na tarapasu-pasu hita. So ang topik ni minggu ta, pinasupaso manaro di bagasan guwar ni Tuhan. Sudedo halak makirim, asa ngulo na tarapasu-pasu. Alay mungkin dongol ni halak tarapasu-pasu mulung-ngulo na pe, dang dinggan. Mungkin dongol ni halak tarapasu-pasu mulung-ngulo na pe parangin na pe, sa di bagasan halromon. Mungkin dongol ni halak tarapasu-pasu sa hatu sudut inoparna molo. Pardalanan ni ngulo na, sa daw siyan lomo ni rohan ni debata. Asa siya ni ana yung idota. Asa gabi parjabbar hita di ngulo na tarapasu-pasu. Hata ni debata madok. Ima dia kahalak na makkabiar Jahuba tarapasu-pasu ma ngulo na. Dia kahalak na say jow-jow tu Jahuba say tarapasu-pasu ma ngulo na. Dia kahalak na say patuduhon biar mida Jahuba tarapasu-pasu ma ngulo na. Dia kahalak na say marhapurusan tu Jahuba marhapusan tu Jahuba tarapasu-pasu ma ngulo na. O jahan ni pasu-pasu ima padongadion pangaramution na siyan debata. Bidanggo pasu-pasui alay mo do pasu-pasu siyan debata boydo lubi siyan na pinikiran pasu-pasui. Asya siyan ni pasu-pasui loas madebata na mangalehoni o bartulo mo ni rohana alaw mamasu-masu hita nang mungkin tuwa kasudi sudut pinoparta. Huria na hinaholongan di bagasan tuhata Jesus Kristus. Jala di ayat 22 batu nabi dolokon nia kapade bagas ima jadi batu parsuhi tudu-tudu doon ima tutu hata Jesus Kristus nagabi batu parsuhi taboto do songod dia tu hata Jesus ditulak do ibana di hutana godang do mangarahi ibana godang do halak lo mangidu ibana asari uhum mangicahi ibana itu juru dipastapi do ibana ima nanaing bongotata ima tu minggu panaonon itu hata Jesus Kristus. Minggu palmarum. Oma barita dina bongotan ni Tuhan Yesus huta Jerusalem. Jala taunon nama akana hacit humokopita. Taunon nama akaragam si taonon holalao humokopita. Tusi mahita manatak Kristus naunggabe batu parsuhi di hita. Ala ibana parjabbar hita di hanguluan na sura-sura. Ala ibana tarsisa na sadusata. Ala ibana tajalo asiniroha siyan debata. Hurian itu hata di bagasan tu hata Jesus Kristus. Marhite minggu palmarumon jala dina bongotata lao mamereng barita mabigi barita panaonon itu hata Jesus Kristus. Ditugu mahita asa tapatudu ma ngulu to hebaruan asa ta argahon asin di rohani debata naung tajalo di bagasan nguluta asa sianima hurian ahina holongan ditugu hita asa ngulut tagabi ngulu na tarpasu-pasu ngulu tarpasu-pasu marhite na satia tu dibata na say marhaposan tu ibana nasa jow-jow tu ibana. Asa bongotat tama bahal ni hati gorani. Hurian itu hata di bagasan tu hata Jesus Kristus. Ditugu mahita marite turpuk jami taon di minggu palmarumon. Taingok ma dakya ditadikon di bata akka natar pucu. Na di bagasan si taonon. Na di bagasan hamaolon. Na di bagasan parukilon. Asal maolo hita pasahaton ngurutta tu ibana asal maolo hita saya marhapusan tu ibana saya na paluan na dohita saya na karagam hamaolo sita onon parukiro ni tonga-tonga ni ngurutta tuk do di bata paubahon ngurutta sian hamaolon gabelas ni roha sian sita onon gabelas ni roha
Asyaseni makamang do akenan taulup pumma huaso pabahenan pangaramotion padonganyo di bata tonga-tonga ni nguluta taulup pumma tahatidak kumma saluhutna taringo huaso ni di bata taringo tu pangaramotion taringo tu panguruption di bata marhite pamangata marhite pangulahonota sigano pare atau ngakamang do akenang di minggu palamarumon naing madiuk kapro hatta manjakkon sakap ni dibata di bagasan nguluta asa tak yahima asa tak paturi madirita obartu sakap dohot lomo ni rohani dibata pos marohata unang mabiar hita urupan na dohita ujujup pangakka hamaolon ujujup pangakka sitaonon ujujup pangakka parokilon asal maolo hita pasahaton nguluta tu bagasan pangaramotion ni dibata saya na jupangan dohita di akka haluaon saya na jupangan dohita di asini rohana molo tapasaha dirita molo olo hita mangulahon lomo ni rohana tarlumobi gabe partigor manguluta itonga-tonga ni parsaurata siganupari amen tuhata mamasu-masu tuhata mangaramoti hitaon saluhuna